Öksürük nedir ve nasıl geçer? Öksürük, nefes yollarının temizlenmesi, yabancı madde ve mikroplardan arındırılması için yapılan ani bir vücut refleksidir. Boğaz ve nefes yollarının açık kalması için duman, kirli hava, yabancı maddeler, çeşitli alerjenler, mikrop ve diğer sıvıların nefes yollarına, dolayısıyla da akciğerlere ulaşmaması gerekir. İstenmeyen bir maddeyle karşılaşıldığında uyarılan nefes yollarının sinir uçları güçlü hava atımıyla öksürüğe neden olur. Bu durum akut olduğunda sorun olmaz. Vücudun savunma mekanizması çalıştığından fayda sağladığı düşünülebilir. Fakat durum kronik bir hal aldığında, uzun sürüp insanı halsiz bıraktığında, göğüs ve karın kasları ağrısının eşlik ettiği uyku problemleri yarattığında sağlıkla ilgili bir sorun var demektir ve hekime gidilmesi, öksürüğe iyi gelen bitkiler kullanılması gerekir. Alt ve üst solunum yollarını ilgilendiren hastalıkların ilk ve en önemli belirtisi olan öksürük, bazen daha çok çocuklarda görülen psikolojik problemler nedeniyle de oluşabilir. Kuru ve balgamlı produktif olarak iki ana başlıkta incelenen öksürüğe sebep olan pek çok hastalık ve durum vardır. Başlıcaları, soğuk algınlığı ve grip gibi mukus artırıcı viral enfeksiyonlar, sinüs enfeksiyonları çocuklardaki öksürüğün en sık görülen sebebi, hava kirliliği, toz, boya gibi maddelerden kaynaklı alerjik reaksiyonlar, solunum yoluna kaçan cisim, boğmaca, geniz akıntısı, akciğer hastalığı amfizem, astım, tüberküloz, verem, akciğer kanseridir. Özellikle konjestif kalp yetmezliği, koah, reflü ve kronik bronşit kuru ve inatçı gece öksürüğü ile belirti veren hastalıklardır. Öksürük nasıl geçer? Sebebini bulmak öksürüğü geçirmenin ilk kuralıdır. Örneğin, viral enfeksiyonda antibiyotik kullanmak, boyalı ve tozlu ortamlar gibi alerjenlerden uzaklaşmak, sigarayı bırakmak, geniz akıntısını, mide asidini azaltıcı ilaçlar kullanmak çözüm sağlayabilir. Öksürük tedavisi, 3 haftaya kadar olan akut seyirliler tedavi olmadan kendiliğinden geçer. Uzun süren vakalarda neden olan hastalık tedavi edilmezse geçmesi zorlaşır. Bu süre içerisinde hastayı rahatlatacak yollar vardır. Öksürüğe ne iyi gelir? Bol su ve karanfil, tarçın, ıhlamur, elma gibi ılık bitki çayı içmek son derece iyi gelir. Çünkü alınan sıvı, öksürüğe sebep olan balgamı çözmede çok etkilidir. Kuru üzümle birlikte pelteleşene dek kaynatılmış karaturptan günde 3 kaşık yemek de öksürüğü keser. Ayrıca ortamın nemlendirilmesi ve havalandırılması fayda sağlar. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Faydalı Vid kanalına abone olmayı unutmayın.